Adi bersama rombongan dengan hormat disilakan. Ya, silakan matteru maneng deh, biasa. Alhamdulillah. Alhamdulillah, nahmadullah wa nasta'inullah wa la syarika lah. Andi Fadli bin Andi Syamsualam. Saya nikahkan, saya kawinkan Idas Novianti binti Bakhtiar dengan engkau, yang walinya telah mewakilkan kepada saya dengan mahar cincin emas tunai karena Allah. Saya terima nikahnya Idas Novianti binti Bakhtiar dengan mahar cincin emas 1 gram tunai karena Allah. Sampai kedua ya. Sampai kedua. Kenapa diulang? Lambat. Ya, oke. Andi Fadli bin Andi Syamsualam. Saya nikahkan, saya kawinkan Idas Novianti binti Bakhtiar dengan engkau, yang walinya telah mewakilkan kepada saya dengan mahar cincin emas 1 gram tunai karena Allah. Saya terima nikahnya Idas Novianti binti Bakhtiar dengan mahar cincin emas 1 gram tunai karena Allah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة. Pilihna koe. Pilihna koe. تساءلون به والأرحام. إن الله كان عليكم رقيبا. بسم الله الرحمن الرحيم. Itu punggawa ini pemimpin. Ya, ku punggawa pajjello'ni tu, Bang. Nah, mana? Pole matu masalahna. Yang kedua, pada roneku Wan Ivan, kita punya tanggung jawab memberikan nafkah. Bukan hanya apa saja, nafkah apa saja, lahir batin. Tapi ku yang kelinga, wang kelinga denre batena kawing Andi Fadli mana kalau sifat kawana ita dena, dena nulle tahang. Romani lettu mata rupa. Nah, kalau sifat apa? Oh, jadi ku batin ai, ku ita tanga-tanga dua mempelai. Ayo, tabana ceddi cecau ceddi paja. Ya. Jadi cicau ceddi sipaja. Pokokna sikemma-kemma sibaling-kiling, cappu puse'mu nampa ko. Pagaloreng tino-tino. Di Fadli? Keren di Fadli. Tamanya-manya mi. Ya, denre ro makkeda tamanya-manya mi. Nah, jamaah mau balik pini. Tak lupa mani. Ya. Hadirin sidang jamaah. Jadi, memberikan nafkah, tapi issengngi Andi Ibrahim sebagai seorang laki-laki, ya, iyatu uranewe, waramparanna uranewe, gajinna uranewe, gajinna to makkunrai. Gajinna bene, apa namanya, duina makkunrai, duina mato. Saya ulangi, ulangi memang. Duina uranede, duina tu makkunraie. Jadi, duina makkunraie, duina mato makkunraie. Asa di. Cocok ni ro? Wah. Cocok lah. Opo sadana. Makkunraie. Bapak, nakali. Nah, bapakku ini padangi itu mateppe. Nah. Jadi duina urane, duina makkunraie. Jadi de naweddikki idi uranewe, idi maneng gampilo iyaro gajitta. Naseng tauwe na makkeda, kawatti kanrung tedong, nanu sajinna, natappi sajinna. Manengka urane alena makkatanding dui. Eppa 2 juta gajinna, 2 juta gajinna, 4 juta gajinna, alena maneng kanrefai. Kapan ada laki-laki seperti itu, engka barakka nalai Puang Allah Ta'ala tu. Nalai Puang Allah Ta'ala barakka. Lemmu sanyawamu anri, musolangi atikku, engkamu tuda botting riolo matakku. Mennengi wisseng memeng mappoji balo lipami, ri mulanna mopa na de'to sirampe, na de'to sirampe.